Hwnkhe tabuk phaisidi je ang hukumu o bahai khe sokpaikha. Hukumu o phai sokpaimani mul karon hwnkhe ani nana. Ani amani buma. Ang cheraini simi bo logi twlang twlangwi jatra nai. Hwnkhe o jatra naite, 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 naite nanani logi aswk khlaiwi muchungkha, ang bo mwsana muchungkha. Hwnkhe no muchung phano to aswk wngkha mwkhang paiya, khorang paiya cherai bwle. Hwnkhe yang Agartala pori phaikha, Agartala porite porite hwnkhe jokhon o town hall, Rabindra Bhavan rogo natok rok naikha. Hwnkhe agi tongo bini wngkoni masingo hwnkhe no ayang West Bengal ni borok phai phaio jatra team ta. Hwnkhe aborok naikha, cinema naikha, temo muchungkha. Hwnkhe aboni bisingo no chwng bekar obosthai no Obicharan bazaro chini Tripura club ni kaisa tongo. Chwng club ni wngwi puila thumnuk chwng khailainai chengkha. Chengkha ta. Swinai hwnkhe chini Dakamini ani tabuk logini bwta. Hwnkhe aro jagani mono jatra kormo rwchapmung twchapmung jak hwnkhe chwng kwrwino bisi main part mankha. Hwnkhe successful chwng duita natok khlaikha 2 bosoro. Hwnkhe aboni pore hwnkhe no ang aboni swkangbo o mwnwi kothok kothoma, kothoma bwsa, abo hai khe Akashbani o chance manwi rinani suru khai tongkha. A time o no de? Mane kwrwng sukha tai ko. Hwnkhe a bising bising ang puila chakri manwi rikha AT, assistant teacher. Abo bo Champanagar ni Biswamoni Binapani o first posting kwlaio. First posting. Hwnkhe aro thang khe ang aro hukumu bodol swnamwi aro kaisa revolution khlai tong gra kha. Hwnkhe aro tongtwtwi no kaisa natok khlaikha, Chethuang. Aro no? Chethuang. Mane student rok twi no sa? Puila Chethuang natok ang Champanagar o master khai tongtwtwi no aroni borok rok bai no successfully radio o recording khai twlang thangbaikha. Aro je bwrwichwkni je role nanai, bini bumung Kunkila Priya Debbarma. Bwrwichwk no. Bwrwichwk no? Ang abono bini tune ebong bini korok eto khe hamjakha. A Champanagar ni bus 1 number choli tongo. Ang bono bamwi bus o tisawi seat o achuk rwui tubuo, recording khlai tehe twlangwi bamwi kariwi bono ang nok tubui. A bwrwichwk no. Bobo thwiyani swkang bini bumung kaisa wng langkha. Abo bini bo mane maratmok tongthokjakha bo. A bwrwi. Chethuang natok khaimani logi logi no Danondo bai ang kwrwng laikha. Kunu jaga kwrwng Assam Rifle o private minister sajani phai phuru. Hwnkhe bobo ano bumung khnajak agini wngtwi cherai hai rai. Hwnkhe mala laikha. Hwnkhe no bo thangkha Champanagar o. Hwnkhe thang thango bo prai thango. Hwnkhe bini natok khaidi hino. Hwnkhe bini natok khlaikha ang. Ai, bini natok prai no charta pasta khlaikha ang. Aboni bising jottoni slai popular wngkha Mari hinwi kaisa natok. Abo hwnkhe bo sudu idea, story ni idea simi sai thango, ano swi rw. Hwnkhe ang swi tubu ta Kokborok bai. Swi pai phunuk pai. Wngya-kho, cut sat khai, hai khaidi, hai khaidi hinwi teha rohoro. Second time phaio, wngya-kho, third time phaio, wngkha prai sat bar swkma phaikha na. Last o hwnkhe motamoti wngkha hinwi Mari natok no rehearsal laikha, Mari natok ni main role ang no nago, advocate ni. Kai bohubar town hall Rabindra Bhavan monchosto wngkha. Audience rok belai please wng bai yakha. Tak phano abo onek bini popularity tongo. So tei tam tam rok ba toke rok ba dramatics rok swimani rok bini bo bo swijak tongo, abo kisa sai rwdi sir. Bini pore khe ang chengkha ta swinani. Ang nijiswa aphuru khe swinani chengkha. Chengkha khe puila to Chethuang, abo radio natok simi khlaio. Chethuang ni pore khe no Khumpui. Khumpui hwnkhe kuchuk hachikam, kuchuk kherengbar. Mane chini kereng kothomano base khlaiwi. Hwnkhe aboni ulo khe tabuk romni Swkal. Buini hambara baithang dogra abo khai niji swimani. Hwnkhe tongo kwbangma. Abo Chethuang, Holong Beseni Chati, Langmani Haduk, puila radio tikhlaio. Buini hambra baithang dogra. Toling yasku. Swkal. Butua, khatungma swkni tilok. Jora nwng tamo wngkha. Hwnkhe radio drama serial. Abo to khaikhano kwbangma. Kuchuk hasi kam. Chuchu donirong. Munuisu. Hamjwk hokutu. Aborok hai jotono radio twi puila khaimani. Sir, aswk kwbangma je khaimani bisingo nini tamni state government ba central government mungsa sokar rok ba award rok ma mankha, bo bahai rok borok. Award mankha mane no ano thanai 2020. Bo Tripura government kaisa award rwkha on the field of Kokborok drama hinwi. Iko bini iko. Certificate rok, memento rok. Hingke abo hai khe mane state government ano award rwkha. Hingke abono karwi bo national level drama competition o thangwi 1995 o first youth festival ni state ni champion wng thangwi, state ni oro competition wng hingkhe tamo municipality ba block, erpore subdivision, erpore district, district ni pore state ni wngwi je first wngo bono ma thango. Hingkhe chwng first a bosoro abo hai khe mariwi competition khaino pass wngwi chwng soikha national level o. Aphuru 1995 ni wngkha Bhopal wngo, Bhopal. Madhya Pradesh ni rajdhani ta. Rajdhani ta. Hingkhe aro chwng imangni kok hai khlaiwi uansugwi maya gold medal hinmani phaikha. Aro? All India o. All India o. First ebong gold medal. Kai tebo khatungkha. Taini bosoro hwnkhe no taisa competition khlaijakha, aphuru kai taisa haino hai state ni champion wng thangjakha chwng. Aphuru khe Khumpui tlango chwng. Puila phuru khe Chethuang. Hingkhe Khumpui no tlang thango, aphuru Kolkata o. Aphuru kaino second wngkha, silver medal. Hingkhe por por 2 bosor chwng award manwi phaikha All India ni. Hingkhe chwng third time o ongnani tongmani, kintu ichhakritto babe ni hwnwi mano chwngno rohorliya, tai kubun dolno rohorkha rajya sarkar. Chwng abo kaham khe sai mankha ta. Phiya ba tamo hwnmani, abo pap ni prachit tongma hai no kwlai khana. Sok pailiya ta. Mungsa sokar sok pailiya ta. Kono sok pailiya. Ti taklai porjonto. Chwng je 2 bosor 95, 96 jora Tripura ni wngwi je medal twi phaimani. Tini bwswk 2024. 24. Abo jora tei kono sok pailiya. Abo sir hwnkhe ei jorao aswk long term samung khai phaimani bisingo, nini langmani samung khai phaimani bisingo, o jorao le bobo samung rok bai engage khai tong ba tamo khlainani planning bwskang rogo abo kisa? Tei kaisa sanani tongkho. Do. Je ani langmao jotoni slai uanama singcha, uansuk maya samung khlaimani. Langmani Haduk cinema. Langmani Haduk cinema khainani ano inspiration rinai, ano utsahito khainai hwnkhe thwijajakha chini Nogendra Jamatia. Bo agi aphuru tribal welfare minister tongmani. Agriculture minister. Hwnkhe bo o agriculture ni base khlaiwi hachwgo tongnai rok huk khai chamano pansaro kheto khai mwkhwtwng khainani encourage khaina bagwi amo hai khe type khe nwng kaisa script khaidi, hwnkhe ani department ni rang bai nono film kaisa khlai rwano. Hamya khaina thang tini swikha. Swimang, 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 swimang. Motamuti bono phunuk paikha. Ale wngli wngjakha. Ha, tabe khaina hwnkhe nini paisu rwgradi. Paisu yaku. Khe waisa phano amtwi aswk kotor samung tangwi khubla. Hwnkhe bono Kumui Soitto Ranjan, tabuk kwthang tongjak kho. Bo ani sai swkang natok chatok rok khlaiwi borok kaisa loi wngkha ba. Tei swi tini bo bini teisa motamuti tongo hwnwi. Kumui nwng ano kisa chubagradi. Ang je omo khaina thang tini chacha naigradi. Chaya tongkha nwng ano kisa correction khe rwgradi. Bahai khe tamo khlaima. Obo ano jotesto chubakha. Chom pore hwnkhe ang abono teibo compilation khlaiwi ani mote khe twlangwi ekdom final script khaikha. Yang montri kwrwikha khlai maliya. Aboni tei Bisingni bising tamni ulo se ADC jot sorkar phaikha, Amiya Debbarma, jesa khe phano abono ang khlai rwnai hinwi kok rwkha, hwnkhe ADC ni rang bai khlai rwkha. Khlai rwui onek gotona wngkha o jaga o, abo bini kok abo satokliya. Hwnkhe duita shift ma khlaikha, full technical group hwnkhe Kolkata ni no. Technical crews ta, jotono Kolkata ni. Hwnkhe kaham no, borok hamya khailiya, kaham no khaikha. Hwnkhe 1 bosor wngkha, release wngmaya, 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 wngmaya. Kotokbwla technical problem wngmani bagwi. Hwnkhe yang khe bodnam wngwi tonglaikha, film khainani mungwi rang chalaikha, humuk khailaikha, sai khailaikha, potro potro kalaikha. Hai chwng ekdom niral khai tongwi, seto jokhon film yago twi phaikha, hothat khlaiwi Ruposhi hall booking khlaiwi prochar khlai rikha, press meet khlaiwi, aphuru khai a potrika swinairok sunduro chajak baikha. Hwnkhe Rajyapal no twiwi Ruposhi hall no abono premiere show rwui release khlai rikha. Khlaimani yagulo 1 sapta borok cinema phunukha aro. Tripura ni rajyo ni bisingo a Ruposhi hall ni malik sabo chwngno aphuru, mane Surle wngkha first ani o cinema hall ni obhiggota ni itihas o, tabuk noni o Langmani Haduk second, mane ticket rush wngmani. Tai 7 din phano bari ri hwnmani chwng bari rimani alkata kok rikhi baikha. Tangwi wngkha abo, bwswk jora tei hamkha hamya aboni kok ya. Chini borokni sentiment. Kokborok bai Rupali Porda, Ruposhi hai hall joto se nam kora Tripura. Omo hai hall o Kokborokni cinema wngwi tongo. Nukha, nuknai. Nuknai. Aboni bagwino hachwk panthorni gerap sai borok phaibaikha nainani. Cinema bwswk hamkha hamya abo uli kok siko. Kintu with language sentiment. Aro se phaio ang khai wngta. Hamya bo le aswk le wngliya. Prothom bar ni hisabe. Abo hai khe sara Tripura joni joto hall tongo, protekta hall no duibar khe round khlaiwi phunukjakha. Khub kaham no wngkha abo. Abo aphuru no Dainik Songbar swimani tongo je ei Langmani Haduk obo Kokborok basa basini bagwi milestone wngkha. Obo kubui no aboni pore no nukha. Kwbangma omo hai jara muchungnairok, chuknairok encourage wngkha, film kotor chikon khainani suru kha, tabuk khlai tongo. Abono bini buma wngkha ta ko. Aw, sir, hwnkhe kok to sasma klaio, tam tei tam tam samung rogo nwng sak baithang engage rok wngjak, aborok kisa khwnarok muchungmani sir. Ani main khe to, main khe to ani to drama to natok. Thumno. Hwnkhe abo saka aro bo kaisa kha kwnangmani kok khlaio. Jesa society ni ek number narwknairok hwnkhe hukumuni kono narwknairok hwnkhe narwkna thangkha hwnkhe nini je thumnuk, drama. World o aboni bagwi famous wngna joto jatini bagwi. O drama no twi jok kisu nini phaio. Swngcharo bo jati gusti bwswk develop wngkha, abo nini education bai wngya, rang bai wngya. Abo to jotono sai mano. Cultural activities ni development bini abono count khlai se o jati ba o bosong bwswk develop wngkha abo hai khe count khaio. Aroni bisingo jotono se main hwnkhe drama part. O drama part chini Tripura ni bisingo, Tiprasa rokni bisingo tabuk bo belai khe poor. Ani swkang chini Danondo songrok borok khlaikha, borokno sroddha khlaio. Kintu boni poriborte chwng je yachagwi ani je parisang tabuk khlai tongo. Chini ulo mtwi phona bo kaisa rom narwgano, abo khoroksa phano ang maya kho. Ebong kuno songstha, mane dirgo sthayi bai tongwi maya. Natok songstha hwnwi songchalaio, ekta duita show hwnkhe pai thango. Je tapti wngmani uchit ya. Kaham khe bujiyani bagwi ahai wngo. Boni bagwi ano oro joto college university ni borok rok phaio. Tabuk to bishes khlaiwi college university o drama ni syllabus tong ble. Hwnkhe ani aro ek duita tinta moto tongo. Drama abo syllabus o hapjak. Hwnkhe abo borok teibo kaham khe saimana bagwi ano oro phailaio. Aphuru jotono no ang bujugwi sai rohoro. Norok tabuk drama twi poriwi porikha ni bagwi norok ma phai khna bla? Drama ni bagwi norok porikha ma ri khna bla? Tabuk norok bo swnam si de. Swnam di. drama bahai khe, natok bahai khe swinai, bahai khe kom thangnai, bahai khe tamo wngnai, bahai khe obhinoi khainai, obono bo norok kha rwlai di. Sudu nini simi pass wng thang drop simi tang di. Kintu serokom wngya. Saimanya ulo bo twija nwngno ma wngnai kha khlaio, abono jottoni slai chwng important hwnwi nanani nango. Rwchapmung mwsamung to tongnai no. Aboni slai jotono kotor hwnkhe drama part, cinema hwnwi. Obono chwng kaham khe khaina nango. Oh, sir. Sir, hwnkhe belai hambai, koklam to salai khe teibo salai biya, sir. Hai da. Hwnkhe chwngno jora rwmani bagwi belai hambai, tei joto nai tongnai rok belai kheno hambai. Tini chini koklam panda orono ma muthub laisinai, jotono hambai tei nai tongnai rok belai kheno hambai.